Chismis? Uy, nalakatala. Ay, hala. Nagado, ti order mo. Madimin na ala, chismis lang kaya ma'am. Ay, Uy, nalakatan. Importante data. importante kanyang chismis. Chismusak siguro. Ako, sabi. Jajay. Shopping, ma'am. Nyata nga. Parcel. Sakit tinakan, ma'am. Sakit tinakan. Gago! Sakit tinakan, ma'am. Sakit tinakan. Ano? Sakit tinakap? Ma'am, sakit tinakan. Kanya? I-cancel mo pa lang. Kailangan data. Sige, ma'am. Sige, cancel ko. A few moments later. Ako po. Ma'am, Shopee. Anya man nata ang parcelan. Problema, ma'am. Problema. Gago! Manan? Problema? Well, ma'am. Well. Cancel ko ata. Matik kailangan ata. Cancel ko na ata. Ako kailangan ata. Nakumpulmo na sa problema. Cancel. Sige, ma'am. Sige. Cancel ka pa din. Nakon. Thank you. Well. Ay. Few moments later. Ako po, Shopee. Ano man natan? Ada ma'am ti talo nga Shopee nga si Mang Pitching ka. Tanlo? Anya dagita nga tanlo nga parcel? Siguro ato, dati nakakapigit. Agsipon, aguyakin, agtakke. Listen, look, and listen, and learn. Ano? Sipon? Aguyat ka nagtakke? Well, Ni, kapay man. At dati simangput kanya ako. At man sumangputan. itsi kayo ang ma'am ni Kansilyo man ay. Madama nga gamitit na kita. Cancel ata. Sige karat ma'am, nakon. Pati agsipon, agtakkikin, aguyat, kansilin yun. Sige, thank you. Sige. Tomorrow. Opo. Ma'am. Shopee, Shopee. Opo, Shopee. Anya man nata ang parcelan. Chismis, ma'am. Gago! Anya ta? Chismis, ma'am, chismis. Chismis? Well, pakansilyaw. Ay, haan, haan. Wow naman! Wow! Ay, haan, haan. Alay ka na, anya, dayay. Nya nga, kuwan na ta. Chismis, garod. Ano nga, malaya niyo, ma'am? Chismis? Uy, nalakatala. Ay, hala. Nagado, ti order mo. Madimin na ala, chismis lang kaya, ma'am. Ay, Uy, nalakatan. Importante data. importante kayang chismis, chismusak siguro.